Lamno pen a pa Sihzang, a nu Suangzang. Man mah ei. Lungdam mahmah ngei. Halleluiah. Tuni inah minute 15 ahih maninah maw, hun zat siam ni inah, hun a cina le zong bel bang hong gingsak mai unla. Lungdam mahmah nginah, a beisa kum tampi lai inah ka lam et et ci ni inah, kum 2003 lai inah Yangon a Full Gospel ah lungsim kitamzana ki-apna ka neihna mun khat vuah, hih tengah i siapa Sia Mung Tawng i a mai-a ki-apna hong neihsak, hong neihpihna tungtawninah kha lam suahtakna nasiataka ka ngahna tungtawnin lam khat pan tuni ciang dong a ding thei hing cih pen Topa mai le note mai-ah a masa penpen inah ka lungdamna thu hong pulak ka hi hi. Topan minthanna tang ta hen. Tukum, kum 2016 February kha inah Singapore Full Gospel ah ka kimu kik uh a, Sia aw, nong thei kha hiam? 2003 kum inah Yangon ah February kha inah a mai-ah ki-apna nong sap hun khat lai inah a khawl thei vet lo a Kha Siangtho lawnna tawh a kap ngekngek a ki-ap khat hing nong thei lai hiam ka cih leh Siapa in hong pom inah thu hong ngetsak hi. Amen. Kilamen lopi inah tua pan ka ciahkhiat uh cianginah Malaysia kimu kha leuleu inah biakinn khat mah ah, Sia aw, kituak kha zel hang, Topa inah kha lamah ka pa na hihna pen hong lak ahih maninah ni khat ni teitei ciang ka teci panna hong hi kik ding hi cih pen tua February kha pan hih kikal pen sawt het lo inah tunin hih teng mun hong puak hi. Topan minthanna tang ta hen. Ka min pen Niang Lam Vung hi inah, den inah hong kimeihset mah banginah ka pa pen Voklak, ka nu Suangzang. Hih munah Siamah nu inah minam tawh hong meihset ahih maninah Sihzang om khempeuh pen ka khuapih uh hi a, Teizang om khempeuh zong ka nu minam hi a, Sukte Bawng khempeuh pen ka pianpih hi a, ka pianna ka pute hi a. Ahi zonginah online pan hi taleh, hih biakinn sungah hong pai mimal khempeuh, tua ka pau a za khempeuh pen Jesu sungah pumkhat unau sanggamte hi hang. Amen. Ta li nei ing. Tapa nih le tanu nih nei inah, ka tapa tegel sang man khin, ka tanu tegel pen tu laitakinah college a kah laitak hi inah, a neu pen tu laitakinah first year hi ta hi. Ka nasepna ahi a le 2003 inah Shan gamah gammial phu inah kum khat ka va pai a, a tomin a gen leng tua teng pan Khristian limlim a kideih loh hun tak cianginah Pyin Oo Lwin ah Mimiu ah om inah kum 7 sung Lai Siangtho sangah lai ka hilh a, tua khit cianginah ka pianna ka tenna uh ahi Tedim ah 2010 panin tuni ciang dong church pastor inah Pasian a dinginah kum 14 sung hun bit inah na a sem khat ka hi cih zong hong kimeihset nuam ing. Tuni ciang dong Topa hong zatna hanginah Topa inah minthanna tang ta hen. Tuni ei teng hih tengah i kimuh zenzenna inah a beisa hih cidamna tawh kisai inah USA Tulsa Full Gospel Assembly paninah mediate thahatna hanginah tampi takinah leitung bup inah hong thei phial ahih maninah kimeihset loh phamawh hi, pai loh phamawh hi, biakinn sik loh phamawh hi cih pen Kha Siangtho lawnna a om hangin a hong tungkha ka hi hi. Amen. Zom to pah ni. Ka pa inah 2005 kum inah hong nusia inah tua hun laitakinah ama i hong nutsiat ma tawmvei hun khat sunginah cancer natna ahihna kithei lo ahih maninah natna mu lopi inah khatvei operation hong bawl hi. Natna mu lopi inah hong kikheikhia inah natna mu lo mah inah hong kikhui kik hi. Tua hun laitakinah ka thungetna Topan hong dawnna inah bang hong gen hiam cih leh, leitung piancil inah Pasian in mihing a piansak ma inah singkung lopa mehteh mehgah a bawl pen bang ding hiam? Mihingte nek ding hi a, a dam kik theih nadinga zong hong piak ahih maninah tua tawh na nuntak lohna uh leh. Amen. Bang hanginah na cih pen eite inah a bulkan masa lo inah zatui bekbek ultungsak i hihna hanginah hih natna kimu lo inah na pa pen a nuntakna hong bei hi cih pen Kha Siangtho hong hopihna hi. Tua tawh kizui inah hih mehteh mehgah tawh kisai pen gamdang ahi taleh, Kawlgam ahi taleh, sin theihna khempeuh ah sin kawikawi inah a tawpna cianginah hih Tulsa Full Gospel te i media panah a khahkhiat khui teng hong pawkhia in ah, a nunung penpen ah hih khansauna thusim ci-in ah laibu a gelhkhiak ahi hi. Hih laibu gelhkhiatna pen mi tung panin ah copy a kibawl mawkmawk le laibu i hoihsak khatpeuh phenkhia in ah, translate bawl in ah a kigelhkhia hi lo in ah, ka pa'n a nuntakna hong beisak taktak ciangin ah i nuntakna ah bangteng kisam a, Pasian tungah i kingakna bangzah hi a, tuni-ah nisim in ah i an nek i tuidawn pen bang hiam cih bulphuh in ah tua panin ah hih laibu hong piangkhia ahi hi. Tuni in ah zong buza bang kong pua hih tengah khangno lamte, Tang Cin Thang tung pan ahi zongin ah khangnote in ah hehpihna tawh tavuan hong laksak unla, buza bek cian lai ahih manin ah hih pawlpi ah zong a bei siang dingin ah ka um hi. Tua hi in ah tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, leitungah i nuntak sungin ah a masa penpen in ah Jesu hi. Jesu liam mah hangin ah eite in ah tawntung sihna i ngah nading panin ah tawntung nuntakna hong puak Topa hi. Amen. Tua hi in ah tuni in ah mihing 100 cina om lakah 75 pen lungsim natpih, mi mawhna maisak zo lo, a piang tungtawn a lungkim zo lo, a hoih pen ding gel hanga i tangtun loh ciangin ah a sia pen ding kiging kha lo i hih manin ah lungsim natna a tam luat, mi huatna, mi elna a tam luat tak ciangin ah i nat theihna, ahih kei leh thu khat peuhpeuh i ngaihsut luatna hanga i lutang natna maimai tawh tuni in ah para nekhuai hiam? Tua pen i ki-ap zawh lohna le i pianthak taktak lohna hanga a piang hih 75% natna pen tuni in ah eite in ah zatui nekhuai hiam cih pen a masa penin i gen nuam a, tuni in ah hih tengah hong kikhawm khempeuh le online panin ah a ngai mimal khempeuh in ah zong Khristian man taktak i hih a leh tua 75% a cina lungsim natpihte ahi lo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Khutbetna tawh kipsak ni. A nihna bang gen nuam i hiam cih leh, tua cina teng laka 20% pen i nek i dawn theinapi hangin i nek teiteina, theinapi hangin ihmut i cim lohna, theinapi hangin zan thapai-a Facebook khawng i tutna, theinapi hangin Lai Siangtho i sim lohna, theinapi hangin i thunget zawh lohna, theinapi hangin i ki-ap zawh lohna. Tuni-in sathau a thau mahmah na leng ka sikhang napi in a hiang duh teitei ing i cihnate. Mehza ka nek ciangin ka thagui na mahmah ci theinapi hangin a toh ka bawl ciangin mehza pa lo in a lem kei a cicihte. Tua 20% sungah a kihel ahih manin ah, tuni in ah hong kikhawm mimal khat kimciat le online panin a ngai mimal khat kimciat, tua 20% a natna a kihel lo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Khutbetna tawh kipsak ni. A thumna bang gen nuam hiam cih leh, cina 100 lakah nga bek cian lai a, tua nga sungah 5% sungah ahi a leh, a na taktak, lungsim natpi ahi lo, kidop loh man ahi lo, an nek tui dawn man ahi lo, a na taktak i hi a, tua pen Topa in ah amah i phawk kik nading, ahih kei leh Topa minthan nadinga i thuak zawh loh ahi liang lo natna tawh hong sam om thei hi. Tua bang dinmunah i tun a leh Topa tung i ki-ap ding a thupi pen hi a, tuni in ah eiteng hih munah cidam taka maitai taka i tut theihna zong Topa hang bek ahi hi. Topa in minthanna in tang ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Tuni in ah a hoih pen zatui cih tawmkhat kalsuan nuam hang. A hoih pen zatui i cihna dena i gen. Ka pa'n a nuntakna hong bei laitakin ah, ama i natna pen cancer hi napi in kithei lo. A kitheih loh tak ciangin a para tampi a nekna tawh a sin keu. Tua hun laitakin a bang Pasian in hong piak Kha Siangtho i hong hopihna pen bang hiam cih leh, leitungah na pumpi tawh a kibangin ah, na pumpi sunga om organ bangbangin mehteh mehgah na muh a hi a leh, nang a dingin natna damna hong hi pahpah ding hi cih pen Topa hong piak le hong muhsak ngiat ahi hi. Tua ahih manin ah a hoih pen zatui i cih in ah, tua i neknek i para nam le i mang zatuite hi masa lo in ah, Pasian hong piak mehteh mehgahte hi cih pen i phawk dingin a deih hang. Korin masa a lian 10 a neu 31 i vekpi in a sim ziahziah dih ni. Tua ahih manin Paunak lian 17 a neu 22 sim lai ni. A mai tai den dingin Topan thupha hong pia hen. I ziat a vei, i vei te a nohset nin. Maitaina tawh cidamna la ni na ci ngiat bo. Maitaina tawh cidamna la ni ci ngiat ni. Tuni a kipan maitaina tawh cidamna a la ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. I nekna i dawnnate khempeuh ah Topa min thang ding ahih leh tunin i nekna i dawnna tawh Topa min i thangsak hiam? Tuni na hih tengah mehteh mehgah i muh khempeuh pen a hoih penpen zatui i cih lakah a kihel hi a, Topa in ah ahi a leh ei pumpi lim le mel tawh kibangin ah a bawl singteh mehteh mehgah ahih nak leh eite a dingin ah damna hong piakna zatuite ahi hi. Tuhun tak ciangin ah mite in ka duh bangbang ne ning in ah a nung panin ka gim a leh zatui ne ding cih pen mihingte ngaihsutna hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah duh bangbang ham nek suka zatui tawh a khup kik dingin ah Topa in hong deih lo hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Dena i muh mehteh mehgah teng i nek tak ciangin ah khuahun kikhelna hangin ah bukvei, nasi, ahih kei leh cigolh, tohkuei, a i mih cihte khempeuh pen hih mehteh mehgah hangin ah a dam thei thu ahi hi. Penicillin zamun mahmah ni. Meima damna le gulut loh nadingin ah a kizang nam khat hi a. Tuni in ah mangza tawh a kibawl penicillin i nek sangin ah tabawah tawh kibawl penicillin pen bang hun a ne ding a koi teng gawm ding cih tawm khat gen nuam hang. Nambat khatna mangsek muh hang a tua pen pum khat le lang hi ding a, lingmaw pum khat hi ding a, tanpia pen pum khat hi ding a, tua khit ciangin ah lothang kang zing thum, lothang san pum khat le lang le peppermint mal thum. Hih teng nam guk pen sem nen in ah tui hai khat tawh gawmin i huan tak ciangin ah a so kim khit ciang a ha teng pai ding hang a, a tui i nek pen penicillin tawh a kibang hi a, kal nih khat vei pongman in i nek a ahih nak leh khuahun kikhelna hangin bukvei nasite hong om nawn lo ding hi cih pen kimukhia thei hi. Mangsek i cihna bang vitamin nei hiam en kik dih ni. Vitamin C nei in ah ngetphia nanate in ah bang zatui nei hiam cih leh kunai zatui ci in ah kunnin tua zatui dawn in ah tua a nih tin zah khat mah in ah mangsek sungah om ahih manin ah ni khat pum khat i nek zawh kei a leh kal khat pum nih bang nek ding kilawm hi. Lingmaw ahi a leh vitamin C le vitamin A dat nei in ah vitamin C pen i pumpi sungah sisan siangtho sak hi in ah vitamin A pen i mit a dingin ah tha a pia khat ahih manin ah ama sungah tattuh dat, calcium dat a kicing a a omna hangin ah lingmaw zong nek kawmkawm ding thupi hi. Tanpia ahi a leh vitamin B dat le C dat nei in ah tua i nekna hangin ah hong lut ziauziau thei natna lungno tuate pen hong dalsak ahih manin ah a diakdiak in ah asthma neite in ah zingsang a thawh tungin ah tanpia pum khat phel nih suah in ah tui so hai khat sungah a tui suk in ah a ha tawh a hawng tawh diahsuk minit 10 khit ciang tua tui dawn leh a mai a zahta pen kha thuk tua hi in ah a mai asthma a ding a leh sikhangte a dingin ah hoih mahmah hi. Lothang kang ahi leuleu a leh pen i pumpi sungah nin a hnit a ci khempeuh pen hong paihsak banah i gilpi an gawina tampi tak huh ahih manin ah an nek ciangin ah zong tawmtawm nek ding hoih hi. Lothang san tak ciangin ah inn sungah bang inn bang inn ahi a, ahi zongin ah ei ngapik kanna, gatui huanna, be-ik kannate hanga a namsia ahi lo. Amen. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. I lut phet a namsia ngeungau pawlkhat om a tuate a dingin ah lothang san kheh in ah a kiu ah inn kiu ah mun guk bang koih leng tua pen a uih teng hong hupsak ahih manin ah tua dingin ah nam khat kizang thei a. Tua khit ciangin ah naupang cisa natte appointment laklak kul lo in ah lothang san hua tengah i muh. Hih pen a hawng kheh in ah i atna lam panin ah a khetaw a belh in ah nai khat le lang nai nih sung bang koih leng naupangte cisa pen hong kia thei hi. Tua bek tham lo in ah hih i nek tak ciangin ah i pumpi sungah natna tampi tak hong dalsak ahih manin ah i huih dikna khempeuh zong a ninte hong paihkhasak ahih manin ah tuate a dingin ah zong a hoih ahi hi. Peppermint i cih ciangin a mai kong cian pen pusinan maw, ngayoh kong maw hi inah, tua gel a dingin zong a hoih mahmah le pusinan pen i ihmut theih kei a le i ihmut nop nai zah i a ma nai khat inah tua tuisi keu khat i nek pen hoih a, a mai kong chaw ahih khit tak cianginah peppermint i cih pen mun khempeuh ah zong kizuak a, state dang khempeuh i zong om ahih maninah inn khatin bung khat bang kem inah i na si cianginah tuisa sungah khesuk inah tua a hu i dik pen hoih mahmah ahih maninah tua peppermint zong a zatna tampi tak om hi. Tua banah bangin a kizang lai hiam cih leh i sisan sungah oxygen pen manlang takinah a pai theih nadinginah huh mahmah hi ci. Mihingte i dik pen oxygen hi inah i khahkhiat pen carbon dioxide hi inah tua oxygen pen i sisan sungah manlang takinah a kizelh nadinginah hih peppermint inah zong tampi huh hi cih pen kimu thei hi. Nai a cing nai hia? Gobi, nisimah i nek hi, man tam kei. Tua adingin a bang hoih hiam cih leh nisimin a nasem, khua-ul suak lo, computer tawh nasemte, ahih kei leh khua-ul suak dente, mi khempeuh adingin hoih inah tua pen phelli suah ding hanga, tui tam lo tawh soup a bawl ding hanga, a tui dawnna, a ha dawnna inah tua pen kal khat nih vei bang i bawlna hanginah i khuakte hong thahatsak kik a, a beisa i thate hong dimsak kik hi. A gawng nuamta dingin a bang hiam cih leh khat veivei ciang en pen an kingawl ekek thei inah tua an ngawlna hangin i gilpi hong damsak lo thei a, tuni-ah i gen nop inah mehthuk juice i bawl hai khat le gobi a toh hai khat pen a gawng nuamta dingin a nitak an hong hi ding a. Amen. Tua gobi toh sungah zasan kihel lo dinga, mehza kihel lo dinga, a tuamtuam khiatna nei lo, vitamin nei lote kihel lo dinga, tua gobi nen taka a ki-at pen pemong le ci tawm khat bek tawh a kitoh hi ding hi. Mehthuk sungah zong cikhum nengneng sawh lo ding hanga, tua cikhum i cih pen carbohydrate tam ahih maninah tuni inah mangngilh pahpah veng aw cia, khangno pipi na mangngilh a tamna pen carbohydrate tamna ahih maninah tuate zong i telsiam dingin deih hang. Amen. Hih tengah sin nam nih kimu thei inah, a dam lai sin pen hi inah, natna ngah khin sin pen tua i muh dan ahi hi. Tua hi inah sin nat loh nadinginah lungkham loh dingpi lungkham lo ding hanga, ngaihsut loh dingpi ngaihsun teta lo ding hanga, a hoih pen i geelna tungtawn inah a sia pen ding kiging ding hanga. Tep theih, muam theih, guih theih, kham theih i zat loh hanginah tuate gei-ah i omna hanginah zong ရာခိုင်နှုန်း tawm khat hong kilawh thei hi a. 75% pen lungsim tawh, lungsim natna i cihna lakah lo zong hih sin natna hong pia thei pen nek le dawn zong hi kim lo a, lungkham loh dingpi, Pasian tungah i ap zawh lohpi, thu um mihing, piangthak mihing cinapi hangin i haksatna khat peuhpeuh pen Facebook tungah lungdam maw, lungkham maw cih pen mi khat i Facebook pen etsak leng a lungsim le a thuakna khempeuh Facebook tungah kidawk a, Pasian tungah i koh ding sangsakinah Facebook tungah i at ding pen ultungsak zaw hanga. Tua Facebook inah ei i lungnopna hong pia thei lo inah Jesu tungah i koh lianna ahi a le hih sin natna tampi paninah eite pen a kiam ding ahi cih zong i tel dingin a deih hang. I nat khit a ahi a le tua sin natna pen Kawl tutui bangmah helh lo, ni khat in hai khat dawnna hoih inah, carrot juice ni khat hai khat dawnna hoih inah, lenggah green color om inah, red color om inah, tua lak paninah hi thei leh red color hi zaw dinga, tua pen juice a kibawl hai khat hi dinga, tua pen sindam kik nadingin a kizang ahi hi. Hih tengah gilpi i mu a, gilpi a na khinsa pen hih bangin a lim om inah, a nat nadingin ah bangteng om hiam cih leh, zasan tam lua, a thak tam lua, a sa tam lua, yikhe tui dawndawnna, coffee niangteh tampi i dawnna, i lungkhamna a tamna, an nek kawma lungkham khitui luanna tawh ankuang i umna, ankuang umpipi inah lungkim lo inah a kilawmsakna inah an i valh suksukna tampi tak paninah gilpi natna piang thei hi. I lungsim ah zong a hoih lam inah i ngaihsut loh na khempeuh a sia lam inah i ngaihsut zelna hangin ah zong hih gilpi natna tampi tak piang thei a, a nat khit a ahih a leh kawpi le alu gawizan a tui pen an nek ma i nek ding zong kisam a, aisan le khuaizu gawm tawh zong kingah a, tua khit ciangin ah an nek pongman, lup pongman ding zong kisam hi. I zakzak ngei lebetna, guh le tang natna i cih pen a nat loh nadingin ah sa sung kua cihte let lo cin limlim nek loh ding kisam a, tua khit ciang i neih khit a ahih a leh ni khat in ah apple pum khat kha guk sung i nek ding kisam a, a uih nam limlim pen tan dingin a hoih hi. Lebetna le gauh i cih pen unau hi in ah, lebetna i neih khit tak ciangin gauh pen i neih ding lampi om khin ahih manin ah, a nasiat tak ciangin ah i khut i khe i siakmitte pongman hi nawn lo in ah, nasia takin ah bawk in ah, na in ah a omna pen tampi tak kimu thei a, tua hun tak ciangin ah hih kawpi dena i gen tua pen nuaizan in ah kawpi teh tawh kibelh thei hi. Tua khit tak ciangin ah tua kawpi pen i belh khit a ahih nak leh nai 8 sung belh hamtang ding kisam a, i neih loh nadingin ah i kidal pen hoih zaw a, i neih khit tak ciangin ah sum tampi tawh i kibawl pen i pumpi zong a gim banah, i taksa i thanem banah kha lam hong thanemsak natnate ahih manin ah i neih ma-in a kidal kim thei dingin i biak Pasian thupha hong pia hen. Tua bek hi lo in ah meikatna pak pen, meikatna pak ah zong hih kawpi teh tawh kituam thei. Ganhing khat peuhpeuh in hong peh ciangin ah zong hong pet ganhing thei tawn lo ahi zongin ah tua kawpi teh tawh kituam thei. Tua ciangin ah uilut namte zong kituam thei. I tuam tak ciangin ah den i gen dan mah in ah kawpi teh pen a dal i hokkhiat khit ciangin ah a guhpite pen damdam in ah i satzan khit ciang i khut ah nuai in ahi lehang a tui hong kiat ding bek ciangin ah i tuam pen a hoih bek lian hi a, i tuam khit ciangin ah nai 8 sung sawt ding hi. Carrot den in a gen khin hang, i mit a ding hoih in ah, i gilpi a dingin a hoih in ah, i sin a ding hoih ahih manin ah, a sial a nek a hoih pen ahih hangin ah gilpi dam lo ten juice a bawl pen a hoih penpen ahih manin ah ni khat in ah hai khat dawn pelmawh ding kisam hi. Nananpi ci mai ni ei pau in. Hih pen guh le tang natna neite a dingin a hoih in ah, guh ngek khang natna i cih a UG paung te tuate a dingin ah ni khat in ah 1 ounce ahih kei leh 2 ounce pen nek hamtang pelmawh ding kisam a, tua pen dekgui nana, lung am am, sikhang la hi lo i cih pen a tawpna ah a UG paung te natna hi thei in ah, hih nananpi pen ni khat in ah 1 ounce, 2 ounce i nek hamtangna hangin ah tua natna hong damsak thei hi. I zun a sip a ahih a leh tangmai kia bangmah a kihel lo, hai khat juice bawl ding hang a ni khat hai khat nek ding hoih hi. I tawp nadingin ah bang gen nuam i hiam cih leh thauna panin ah gawnna i cih pen i thau ma-in ah i ki-control pen a hoih penpen hi a, i thau khit ciangin ah i na, i thau zongin, i gawng zongin i dam pen a hoih penpen ahi zongin ah i thau ciang natna i ngah ding pen baih zaw semsem hi. Bang hang hiam cih leh i thau tak ciangin ah eite in ah pumpi tatkhiatna exercise pen bawl zo nawn lo i hih manin ah zunkhum, sikhum, sikhang, lungam, kalna, sinna hong om thei mah hamtang ahih manin ah tuni in ah na thau nop kei a ahih a leh, ahih kei leh na thauna panin na kiam nop a ahih a leh tangmai, anteh namtui, lothang kang le olive oil le honey, hih teng tui hai khat tawh gawm khawm ding hang a, juice i bawl pen ni khat hai khat i nek dingin ah kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nat ma-in i kidalna pen a hoih penpen hi a, i nat khit ciangin ah i kibawl sum tampi bawl ah bei ah i kibawl pen a hoih lo penpen khat le ei Khristian nuntakna ah taksa dam lo khat kha lamah thahat mahmah cih zong om thei tuan lo ahih manin ah tuni in ah eite in ah i phawksa banah i phawk kik dingin ah taksa cidamna zong thupi a, kha lam cidamna zong thupi a, leitung sum le pai zong thupi a, kim le pam, lumu i, sipuai i, a vek khempeuh in a thupi lo om lo hi napi in i zat theih kei a ahih a leh leitungah na a thupi khat zong om lo hi. I tawp nadingin Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Tua ahih manin i vekpi in sim ni. Topa'n minthanna tang ta hen.